Xwedê mezin û dilovan berî hemî tiştekê destxweşiyê li rêkxerê Filma Festîvala Duhokê, Gera 12, rêveberiyê peywendîdar, ew kur û keçêd xwebexş, ew xwişk û birayê me yê ku zehmeteka şevana rojê dîtî heta bişên filma festîvalekê wisa rêk bêxin. Xêratina mêvanê me yê ezîz jî dikêne wê ku li her cihekê cîhanê teşrîfî nabin bo vêre. Bo hindê bajêrê Duhokê careka dîtir şiyan û tuwana genc û kur û keçêd xwe temî bo ra da. Ke her wekî çawa şiyat warê diyêt ciyawazê jiyanê wî yê hunerî de nîşa bidetin bişên mecalê hunerê heftê jî eva şiyanê xwe nîşa bidin. Mawekê ev bû gera 12 ye ku parêzgeha Duhokê mêvandariya vê mecmueka zora hunermendê cîhanî û yê Kurd parçe diyê Kurdistanê û yê navxweyî jî diket. Bi navê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo vê filma festîvalê radigehînin. Çimkî em zanîn yanî pêwîst nake em behsê giringiya hunerê heftê bikin ka giringiya vê hunerî, giringiya sînemayê çend mezin e taybet vî çaxî de. Hêvîdarim ku em bişên mifayê ji vê hunerî werbigrîn hem bo gehandina peyama xweşewîstiyê û aştiyê û birayetiyê û tevayê û her wesa bo gehandina hemî ew kêşe û gîr û giriftê komelayetî ku dikevine bersîngên mirovayetî. We her wekî zanin salane jî Filma Festîvala Duhokê her carê yekê ji va girifta bo xwe dikete armanc û serşol diketin. Dubare dikeyne ve em navê xelkê parêzgeha Duhokê bi xêratineka germ va mêvana dikeyn. Bi navê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî piştevaniya xwe bo berdewambûna wê radigehînin.